Nk'uko mubibona rero, hariya mu bwugamo bw'iteka mu vyaguruke kugira ngo dusanganire nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu n'umutambukanyi wiwe. Nuko rero amashi menshi cyane mu gusanganiranye n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu hamwe n'umutambukanyi wiwe, akaba ari iteka ridasanzwe na cyane cyane kuri runo rubanza, urubanza rudasanzwe hano mu gisagara ca Bujumbura, eka mbere no mu gihugu cyose. Tukaba rero tubona yuko n'indongozi duhereye kuri musitanteri wa komine Mukaza, umukuru w'igisagara ca Bujumbura, umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu, n'abari n'umunyamabanga, nuko rero n'umuyobozi w'imishikira mu biro by'umukuru w'igihugu n'abandi bose bakaba bariko baramusanganira. Reka rero tubasabe namwe n'amashi menshi abari mu bwugamo, mu mwakire n'amashi menshi cyane abatimbo, namwe muce mubandanya kugira ngo tuce tubabwira ngene urutonde rwa bino birori bitegekanijwe uno munsi. Murakoze cyane nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu n'umutambukanyi wanyu, namwebwe mwese banyacubahiro muri hano, tukaba tubahaye ikaze rero muri bino birori bidasanzwe. Mbere tutanatevye mubidukundiye, nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu n'umutambukanyi wanyu, mubidukundiye. Twagomba tubamenyeshe ngene urutonde rwa bino birori ruza gukurikirana. Mbere tukaba rero twagomba kubamenyesha yuko muri kano kanya tuca dukurikira igisabisho dushikirizwa na Apôtre Vital, hanyuma turaheza duririmbe indirimbo yahariwe igihugu cacu, hanyuma abatimbo b'inararibonye zo mu Gishora baraheza bace bavuza umurisho w'ingoma, hanyuma hakurikire intore zo mu Kirundo. Intore zo mu Kirundo zirangije, turaza kwakira umukuru w'igisagara ca Bujumbura kugira ngo adushikirize ijambo ry'ikaze hano muri kino kibanza ciza ca Bujumbura. Hanyuma haraheza kandi haca hakurikira agasimbo k'imakamba, hakurikire umugwi w'abatimbo akayazwe. Turaheza tuce dukurikira ijambo rya nyen'icubahiro umukuru w'igihugu cacu, hanyuma haraza gutegwa vya bigendajuru kumbe ama feux d'artifice, hanyuma kandi turaza gukurikira umuhinga Mutima le comédien, haca hakurikira abahinga baririmbye indirimbo zitandukanye kandi ba hano mu gihugu c'u Burundi. Igiteramo kize kubandanya muri kino gihugu ciza c'u Burundi. Turazi neza yuko abatari bake bazi neza muri no myaka 60 Uburundi bumaze bwikukiye yuko igihugu c'u Burundi uno munsi ari nyabagendwa, uno munsi gihurumbirwa. Tutarandiriye rero, twagomba dusabe Apôtre Vital atube hafi kugira ngo ibirori byose biza kubera hano abishire mu biganza by'Uhoraho Imana yacu. Murakoze kutubyagurutse, katwegereza Imana. Uhoraho Mana yacu, mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, turagushimiye kuri uyu muhingamo udasanzwe, umuhingamo wujuje imyaka 60 Uburundi bwacu, igihugu cawe, icanya cawe gihawe ntayo kwikukira. Mana nyen'ijuru, turagukengurukiye ku bwa nyen'icubahiro umukuru w'igicacu cuza c'u Burundi n'umutambukanyi wiwe. Turagushimiye ku bw'izi nzego zose zikoraniye hano. Turagushimiye ku bwa kino gihugu ciza wahaye amahoro, ukakizigama, ukakigirira neza, umaze ukigobotora amaboko y'abanyamahanga, ugiha ijunja n'ijambo, ugiha iteka muri bene Burundi. Mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, none ngebi vya birori nyakubahwa, ibyo watanguje, ibyo washimye ko biba uyu munsi biratanguye. Abavyeyi bacu bari hano imbere yacu, nawe uri hagati muri twebwe, turavuze ngo uyu mugoroba nutwemerere ihema ryawe ry'ubwiza ribe hano, mwemu wawe arongora baja gufata amajambo bose. Mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, ko washimye kugira kino gihugu icanya cawe, ukibemwo nk'isumba vyose, ugikoremwo ibitangaza n'ibikomeye bizotuma amahanga yose ya kure amenya ivyiza wakoreye kino gihugu batangare. Turagushimiye rero kuja kuba hano ukabirongora vyose. Tubisenze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mwemu Yera, amen. Murakoze cyane. Reka mukivyagurutse nyene tubashikirize indirimbo yahariwe ukwikukira ku Burundi. Wala. Murakoze cyane, muvyagire. Hanyuma turabandanya rero na bino birori bidasanzwe. Twabwiye ko hariho abatimbo b'inararibonye hariya mu Gishora, akanya na kabo. Duture igihugu cacu amaboko, umutima n'ubuzima, Uburundi bugira iteka mwabaheberamwe. Nguyu wa muvugango amatara umuravumba mwabaheberamwe. Zihe! Ubwo ni bwa buhinga rero bugaragaza igihugu c'amata n'ubuki, igihugu mutima wa Afrika. Mukaba muzi yuko kandi ari igihugu tuvuga ururimi rumwe. Mwiyumvire yaba bavuga indimi nyinshi zingana uko bangana, izo ngoma sinibaza ko zari kuryoha. Murabona ko ari abahinga cyane, murabona ko batamba nk'abaticura ikimoko. Abo rero nibo bazigamye umuco w'ingoma hariya mu ntara ya Gitega mu Gishora. Ati ni igihugu cy'ibikorwa. Batakaranga n'igihugu c'amahoro, baramukanya amahoro. Mwabibonye ni igihugu cyashize imbere Imana, nta gikorwa na kimwe gitangura. Murabona ko ari abahinga bakomeye cyane. Irya mpuzu murazi yuko bakava amahanga bataraza, abarundi bonyene bari bazi kuyikanira mbere bakamenya n'igiti ivamwo. Sinzi uwatubariye ko imisigati yavuye mu bihugu vya kure cyane, umwe acavuga ati none nk'iyo umuntu yari kuyikuramwo impuzu y'igiti. Murumva ko abarundi bamye bashoboye rero, bari bazi ibiti vy'ingirakamaro. Ingoma n'umuco umwe ugaragaza umwidagaduro iyo umuntu anezerewe cyane. Kanatsinda murumva ko n'ingoma ziremesha umutima, uw'umutima uhuha ataremye bavugije ingoma arashobora no guca agwara. Ariko mu gihugu rero kiremye, ingoma ziravuga, abantu bakazishengerera, abandi bakazitamba. Mundabire nk'uwo mwana, mumuhe amashyi menshi cyane. Murazi yuko umuco w'igihugu uhera hasi gushika rero mu bageze mu zabukuru, kandi bagaheza bakawigisha. Nk'uwo mwana mumubariye muti ingoma zitambwa uko zivugijwe, arashobora kubahinyuza, kuko arazi neza yuko ahubwo ingoma zivuzwa uko batamba. Aho bavuza ibijyanye n'ibyo ariko aratamba. Abantu batamba ingoma kenshi usanga bama banonotse ku bikorwa byose, si babandi ubwira icyo bakora ngo bace batangura kwigorora wibabona bikuba agatwi imbere. Abo rero bama banonotse. Amashyi menshi cyane kuri abo batimbo. Bahora bavuga ngo umutambyi ntarorera. Hariho abantu babonye ingoma bakwa guhaguruka kugira baje gutamba, kandi tuzi yuko babishoboye. Izo ngoma igihe zaje hariya mu Bufaransa kugira ngo zizane iteka ridasanzwe ku karanga k'igihugu, abatari bake baragenda kwinginga Abarundi bati nimurumure gatoya turabe ibyo bivuga ibyo ari byo, kubera bibaza bati bivuga bimeze nka bya bindi bahora bashira mu vyuma vyabo. Bakarondera ayo majwi avuga atandukanye. Murazi yuko hariho inkiranye hariya imbere iri ku idarapo y'igihugu, hakabaho ibishikizo izo nini nini mubona hamwe n'amashako ziriya ntono, kandi barafise ngene bazitondeka. Abandi bagerageje kuja guhiganwa bazitondeka uko bavyiyumviye, hanyuma barafise umugirwa ukomeye cyane wo gushorera no kuzurutsa kandi zidahoze. Ariko abandi bagerageje baciye basanga mu kuzitura bazituriye rimwe nk'utuye inkwi, zica zirazima. Bati ibyo ari byo byose abo si Abarundi, kuko Abarundi turazi nyine bashyira ingoma hasi ntizigera zizima. Abandi bamenga beguye inkwi zizimye, bati umugwi ukurikira, batoya turacabandanya, batoya sivyo, ingoma ni iz'Abarundi. Murakoze cyane abo banyagishora. Ako rero n'akabirya kabo. Murakoze cyane, mubaha amashyi menshi cyane. Bigaragaza yuko no mu guharanira intare yo kwikukira Abarundi bari bakerebutse nk'abo, kuko ntihagera cya gihe bababwira bati tugende umwasi yateye hariya, baca ngo umesha ndagaruka nkaza kwigorora mu kuvyuka bikaba ingorane. Reka rero twakira intore nazo zo mu Kirundo hariya, mubaha amashyi menshi cyane. Bobo murabo ubuhinga bwabo rero bagaragaza ingene ku rugamba biba bimeze, kandi iyo bameze uko ntawugwana igihinagongo nka bimwe bita bayinabutokomba. Tubaha ikaze intore zo mu Kirundo. Kuva kera igihugu cyacu cy'u Burundi cyitwagwa n'abami, hariho abasoda b'umwami. Iyo hagize ikintu cyubutse mu Burundi umwasi twaramugwanya, naco gituma twirukanye bakava amahanga bari bizize igihugu cyacu cy'u Burundi. Abadasigana barameze magabo, maze bakorana n'Abarundi bose turabatuza. Naco gituma aka karanga twarazwe na basokuru tujya tukabereke kugira ngo mubone yukamuka mu ntari wacu hariya mu Kirundo. Intore rero zari babitumwa ko kandi ntibigera baneshwa ku rugamba, nico tugira tubereke ngaha. Ndabahaye mwiriwe banyakubahwa, ndabahaye mwiriwe nyene icyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi n'umutambukanyi wanyu na leta murongoye, ntibagiye imvukira zicaye ngaha zo mu Kirundo. Inge ndengutse za ntore zitwereke akaranga kandi karanga igihugu cyacu cy'u Burundi aho hambere hahise, aho nare rugamba maze yameze bagabo maze akagura igihugu cyacu cy'u Burundi akigiza y'Abanyarwanda. Inge mpamagare za ntore, yemwe mwantore mwe, yemwe mwantore zo mu Kirundo mwe. Inzambi irasamiranye, inzambi irasamiranye, hamagara za ntore kugira ngo twerekane akaranga k'igihugu cyacu cy'u Burundi. Bose manzi baririmba mama we nimuze se mangira kimazimwe shaza dutura igihugu cyacu maboko umutima ubuzima bwacu bwose igihugu cy'u Burundi tugire aka shaza se mangira kimazimwe rwambara gutabarwa abahongo kwaramutse ndabumva nkaramba shaza tugire iteka mu makungu cyane cyane ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi kamamba rusato kumwe muraberewe mama kogo se manzi baririmba shaza. Igihugu cyacu cy'Uburundi ni igihugu cyiza Imana yaduhaye, maze iraheza iragitaka, maze iragikingira, igitakisha ibyiza byiza, aricyo mubona bya biyaga n'amashamba kimeza. Aricyo gituma twaje ngaha kugira ngo natwe twerekane ingene dukura amaboko mu mpuzu mu gukorera igihugu cyacu cy'Uburundi, maze tukagitura umutima n'ubuzima. Se banyakugira Imana, twemeye kugira ngo rwaruka twese igihugu cyacu cy'Uburundi hazoza umuntu akurako n'akamanyu, twemere twitange. Se banyakugira Imana, shaza muraberese mwantu muze mu Kirundo, shaza muraberese mwantu muze mu Kirundo, ndabumva nkaramba soko z'amasunzu, muraberewe imbere y'abarongozi twitoreye. Shaza, shaza, uraberese wangira kimazi we mabakobwa se manzi baririmba soko z'amasunzu, muraberewe mugabo z'umwami. Shaza simba neza, ndabumva nkaramba mama kanyana k'intore gatambuka gatinya uruhanga rwetse datwa abahizi manzi baririmba abanyamahanga batabonye bagatahanije. Simba neza, murabese mwankashisha mweto mama mu cyomore cy'amaza hinga nikore mu gahogo. Maze ndababwire, uno munsi twese Abarundi turamukanya kamwemwe mw'iki giteramo, aho turamutse twigina, tukigina umuganwa twari umugani Rudoviko rwa Gasore, aho gwaniye intahe y'ukwikukira akemera kwitanga, amaze akahasiga n'ubuzima. Ni nacyo gituma uno munsi tuje ngaha kugira ngo tumwibuke. Abarundi, imyaka 60 iheze twikuye ko bakava amahanga, aho twese Abarundi maze twameze magabo kugira ngo igihugu cyacu cy'Uburundi maze tugitura amaboko, umutima n'urukundo rwose tugifitiye gushika naho twocigura. Hameze neza, muraberewe mwantu muze mu Kirundo, bumva nkaramba muhizi w'intore kabiri kaho nkaya manga uruhanga rwetse ndatwa abahezi manzi baririmba abanyamahanga batubonye bagatahanishe inzambi irasamira. Rugamba cyomoro cy'amazi, umusore wonene akagera ku rugamba akora indongo z'i Burundi ngo gira nzinga ziguringirwa ku rugamba akora amacupa yakubyara wakusakara mama se kitabetse kwa ngwaramutse yema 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 mwana waramwe amahoro mu Burundi. Amahoro mu Burundi niyo dushaka gukamisha, amahoro mu Burundi maze tuyavyaze umusaruro. Nico gituma twemeye dukura amaboko mu mpuzu kugira ngo twinjire mu mashirahamwe igihugu cyacu cy'u Burundi kiguma ari umwakaka. Shaza murabera se mwantu rimwe, shaza murabera n'amahoro twarose, aya mahoro twarose kubera intahe yo kwikukira twahawe n'abasokuru basokuru bacu barasenyera ku mugozi umwe. Se banya kugira Imana, shaza murabera se mwankashisha muhotomwe soko z'amasunzu murawe mabakatogwe nkanga ya bigoro, mabakatogwe nkanga ya bigoro soko z'amasunzu murabere murabero mama we cyezo cyumugeze ndabira kariya kana kari hagati gatonya mama we ruko bagugose manze barire simba neza ndakumva nkaramba sinyakubye. Shaza, shaza kibondo, shaza kibondo, shaza kibondo imbere y'umurongozi w'igihugu cyacu cy'u Burundi soko z'amasunzu uraberewe perezida, uraberewe perezida wifitiye ikibondo nk'ico. Shaza soko z'amasunzu uraberewe mama ruko bagose manze barire mbwa bahungu kwaramutse. Shaza, shaza simba neza uraberewe, shaza muraberewe mwantu wemaze mu kintu rwambara gutabara mama ruko bagugwe, mama ruko bagugwe, mama ruko bagugwe mwambaye urusato gungwe ndabumva nkaramba intore zo mu kirundo maze shaza murayumva iyo nka, murayumva iyo nka, murayumva niyanka. Shaza mama ruko bagose mama simba neza ingene bizunguriza koko z'amasunzu murabere. Shaza, shaza simba neza muhizi w'intore mama gafyeri kabo rero shaza muraberewe. Hinga nikore mu gahogo ndababwira ko kana mubona karimo karatamba gatayaya mo karigina ibyiza by'igihugu cyacu cy'u Burundi, aho kavuga ati sokuru uyu mwuga yanaze nanjye nzowuraga abandi bana buzukuru n'abuzukuruza. Cyo mubona turimo turatoza abandi bana kugira ngo maze ntikaze gasubira inyuma. Muribukanya kubahwa, muribukanya n'icyubahiro mutambukanye w'umukuru w'igihugu igihe muherukira iwacu mu Kirundo ko ni kakana mwaterura mama we n'ubu karakinovora urukundo karakinovora kakemanye mwagahaye ameza muraberewe intore zo mu Kirundo ndabumva haramba rwambara gutabara nzambira samirana rimwe irashimira n'icyubahiro mutambukanye w'umukuru w'igihugu. Haha Wendesetagira ngo makati we nabasije shunga wakagana birasabanya n'abanyakasura bakabita ngo hakuna makunyiko kwa rohakana n'abakaba katika zoturikira muri kwa bitimba n'amangana zokurikimwa ngo ndikashwa bishwa bikasura mazina kwanisha cyo kurinda kwa muchikiriza kabareka kabara mamingo katika tare katika zoturikira muri kwa bitimba n'amangana zokurikimwa. Umukuru w'igihugu cyacu n'ikiremesha muryango mutima ugaturema mu nda, niwe yabwiye Abarundi n'Abarundi kati ati nimukore mushumitse, ibyo byose mushaka bituva mu maboko yanyu. Shaza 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 sokoza amasunzu mana urukobagongwe mana urukobagose mana matemekabirwa mana kanyana k'intore mana muhungu wa muhizi w'intore sokoza amasunzu uraberewe mama gahimbara izina n'iryo muntu yemeye guhimbara Abarundi n'Abarundi kazi kugira ngo mu makungu tugire iteka, igihugu cyacu cy'u Burundi kigira iteka mu makungu. Sokoza amasunzu, sokoza amasunzu dusubize umutamara igihugu cyacu cy'u Burundi. Mama rukobagose manze baririmba ndabiri iyo ntore yigorora mama we sokoza amasunzu uraberewe intore yo mu Kirundi mama w'intore y'igihugu cyacu cy'u Burundi uraberewe imbere ya perezida, uraberewe imbere ya perezida. Shaza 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 ingera vuna ihunja mama rukobagose manze baririmba simbereza se wantorewe tora ayo mahoro perezida, atira ayo mahoro, akira ayo mahoro iyo ntore yo mu Kirundo. Shaza ingera acasubira inyuma neza yishima yishimireza rero naraba inyuma ko aguma arabi y'umwasi aturuka. Shaza se rukobagugwe manze baririmba shaza ndabumva nkarambugwa gutabarwa abahungu gwarabuze mama mutima utikunda ugakunda abagenzi. Umukuru w'igihugu tubwira ati nidukore dushimitse ivyo dushaka byose bizova mu maboko yacu. Mama we bahungu, mama bahungu kabiri kawe nkaya sokoza amasunzu mama rukobagungwe shaza shaza utenga ati yicumu ndakumva nkaramba se ruhanganize ndatwa abahizi mama ngo umusore yazize yazize gusubira inyuma, umusore arinda mu ngwano, umusore atemera gusubira inyuma niyo urugamba ngo bagambaraye ni musatiriza arasatira. Sokoza amasunzu uraberewe wangabo y'umwami we, simba neza uraberewe, simba neza uraberewe kireze cyo mugenzi mama we maso yiwe maso y'inyana maso y'inyana intore y'igihugu cy'u Burundi. Sokoza amasunzu uraberewe shaza shaza gafyeragira mu maguru mama rukogose manze baririmba mama rukogose manze baririmba mama rukogose manze baririmba mama shaza simba neza nakumva harama tora ayo mahoro nyakugira Imana, tora ayo mahoro muvyeyi dukunda nawe ukadukundira, akira ayo mahoro iyo ntore. Shaza shaza gafyeri kiwasubira inyuma neza yishima yishimiriza igihugu cyacu cy'u Burundi Imana yaduhaye ikagitaka basokuru bakakibatiza igihugu cy'amata n'ubuki gicorera igihugu cyacu dushaka. Mama ko kibondo, mama wakandikana, mama rukogose manze baririmba ngako karaje mama ingene kaje karakaye. Shaza shaza Burundi urafise intwari, ngizi intwari rero dushaka zizoza mu ntwaza ngabo mu myaka iza turimo turazitoza kugira ngo bazoze mu ntwaza ngabo igisirikare cy'igihugu cyacu cy'u Burundi. Shaza ingene kavyishimira, shaza ingene avyishimira sokoza amasunzu urabere izungurize neza uraberewe kibondo mama rukobagwengwe umugere wiwe. Shaza shaza agacagira mama we yishima yishimiriza kuko Burundi ni igihugu twikukiye, igihugu cyacu cy'u Burundi tugitura amaboko umutima. Amashi menshi cyane kuri uwo mwana. Shaza shaza agafyagenda yishima rero yishimiriza Uburundi twarikukiye mama rukogose manze baririmba mama rukogose manze baririmba mama we cyomore cyamaza agaruka ku rugamba garura indongozi mama we ndabira kakana maze cyantazira uwo muvyeyi wacu wa muvyeyi nyina w'ibibondo yaravye atakakana mugane wa Yezu Kristo tinimureke utwo twana tunyegere. Twagize gucya twumva aravuze tireke utwo twana tunyegere, araheza aratwiyegereza nkuko ijambo ry'Imana ribivuga. Mama we kajya kana mama rukaba kugereka simba nyereka izunguriza gaheruka kwibere imyaka ine ntutse we ariko kagatamba nkuko shaza shaza kireze cyo mugere mama gwe ivyiza by'igihugu cyacu cy'u Burundi. Sokoza amasunzu imbere ya perezida uraberewe kibondo, sokoza amasunzu imbere ya perezida uraberewe imbere ya perezida na leta arongoye simba neza uraberewe mama rukogose manze baririmba mama rukogose manze baririmba simba neza uraberewe se kibondo mama we ngaka gacemanye kibondo yabazaniye aragatekuru kabaheresha amahoro yose. Subira inyuma neza shaza umwana ari bien formé shaza shaza igira neza se wanyigira kimaze mama rukogose inzambira samirana inzambira samirana ikeburira Abarundi twese gukura amaboko mu mpuzu kugira ngo twubake igihugu cyacu cy'u Burundi maze. Dukore dushimama muhizi w'intore, akanyana k'intorero gatambuka gatenye ngiyo ya ntore, atakindi kiraje ishinguretse kwiyereka gusa. Uwo mubonera amara imyaka 9 adafungura kugira ngo gusa ngo aze yiyereke ntazovyibuhe, bamuhaye n'ivyo kurya aravyanka ati nohava mvyibuha nkazonanirwa kwiyereka. Burya baraciye umugani ba sokuru ngo intore haguhaga yoshaza shaza muhizi w'intore, ndakumva karama mama we kanyana k'intore gatambuka gatenyenye shaza imbavu ziwe mama rwogugwe kanyana k'intore gatambuka gatenyenye. Simba neza imbere y'umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi twitoreye tukamuhunda amajwi twiyemeje kugira ngo tugume mu kinyenga. Shaza muhizi w'intore, shaza muhizi w'intore uraberewe mama kanyana k'intore ingene nawe yishima yishimiriza nkabura n'ingene ndabivuga kubera umunezero n'akamwemwe dufise. Koza amasunzu umuhanza w'imbavu ndende, umuhanza w'imbavu ndende, uruhanga ruhanitse warerewe kuba intwari mu ngwano ngo wamubona. Shaza sokoza amasunzu uraberewe. Simba neza muhizi w'intore, simba neza muhizi w'intore, simba neza muhizi w'intore imbere ya perezida, simba neza muhizi w'intore imbere ya perezida. Nyene agenda ashonyanga kagakema nyarakazanye buke buke. Shaza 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 rukoba gwingwe, shaza rukoba gwingwe wamubona twamusize ku munzani ejo bundi dusanga apima ibiro 900. Sokoza amasunzu muhizi w'intore uraberewe. Cyomore cyamaza mama we kirezi cy'umugenzi, intore y'igihugu cyacu cy'u Burundi. Uwo mubona akaranga ni arimo aragakwiragiza intara ya mama we mu gusubira inyuma neza. Bakuni bavuze ati burya ibirenge birafise amajisho ntiyirirwa araba inyuma kandi ntiyotsitara. Kabiri kawe nk'aya mango, kabiri kanyu nk'aya mango, mama kabiri kanyu nk'aya mango, mama kanyu cyomore cy'amazi, mama cyomore cy'amazi, mama cyomore cy'amazi, mama cyomore cy'amazi, mama cyomore cy'amazi kibazo cyo mugihe, mama kabiri kanyu nk'aya mango, mama kwagose maririmba, mama kukaza shaza shaza imbere ya president. Murabona ko ari abahinga bakomeye cyane mu bintu byose umuntu ugira kukuruke. Mwazibonerera kuzuye ntikamurikwa karyoshe ntigahora mwitama. Umwanya ni wabuhari turagaruka, umwanya ni butubereye mutonya handi ho twari kuba turayaga. Reka muzehe acishe ko gatonya arimo aratahana intore iyo dutsinze urugamba. Murabe ingene yagira ikintu bita la couronne kugira ngo bazige umwasi bakamufatisha intoki. Igira amahoro ndabumva nkaramba se bwa ntore mu z'i Burundi ndabumva nkaramba inzambira abasezeye. Ingene bagabirije kujya nyene kw'ingabo z'u Burundi. Umwe turemesha abarundi twese turaremye kubera ijambo y'uwo mutama. Araremesha imfuvyi, akaremesha abapfakazi, akaremesha abashomeri bamwe bita abaronderi b'akazi, akarondera abagabo, akabaremesha bose iyo bari n'abakenyezi. Shaza shaza twiyemeze kubahiriza agateka kazi na muntu kugira ngo igihugu cyacu cy'u Burundi twibere mu paradis. Amahoro arabasezeye ntore zo mu Kirundo. Shaza Amashi menshi cyane kuri izo ntore. Ukurikiranye neza cyane ibintu byose kugira ngo umuntu akukuruke byaba bivuye ku busaza, ariko mu ntore kugira ukukuruke no guhaga ngo ugizinda ucuva mu bo kwiyereka. Urumva ko bisonzesha kugira ngo babandanye akaranga. Hanyuma ikindi wabonye mu ntore ni bimwe bagira bati Amaso y'intore, amaso y'ikirenge ari ku gitsinsiri. Reka rero tubasabe, dusabe umukuru w'igisagara ca Bujumbura avyaguruke ashike hano ahikaze abashitsi bari hano. Twebwe abana bawe turakuyaga, ubutwari bwawe burakuranga, ku mico kama yawe myiza karanga, uri ntore burundu uri nyambo, ufise ubutwari burengeye kuratwa, intwari nabo wibarutse, kwa gasore hamwe na Ndadaye, ushemezwa burundu uri ndangaryoho, uri nyambo burundu uri nyambo, gihugu c'amata n'ubuki, uri ntore uri nka n'imirima, uri nyambo burundu uri nyambo. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi n'umutambukanyi wanyu ndetse n'ababakomokako, nyakubahwa cegera c'umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, nyakubahwa muhuza w'abarundi n'umutambukanyi wanyu, nyakubahwa murongoye sentare ndahinyuzwa n'umutambukanyi wanyu, nyakubahwa murongoye sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro, banyakubahwa bashinga amateka, banyakubahwa namwe bakengumuza amateka mwatowe mu gisagara ca Bujumbura, banyakubahwa bashikiranganji mugize leta y'u Burundi, nyakubahwa munyamabanga mukuru w'umugambo wa SNDD-FDD, nyakubahwa muserukira, banyakubahwa muserukira ibihugu vyanyu mu gihugu cacu c'u Burundi, nimba muri ngaha mwiyumve, banyakubahwa namwe mwaserukiye amashirahamwe mpuzamakungu akorera mu gihugu cacu c'u Burundi, banyakubahwa mugize inama mpanuzajambo y'amakomine ya Mere Bujumbura, nyakubahwa mustanteri murongoye komine nziza ya Mukaza mwatwakiriye, banyakubahwa mwese, kugira ngo simpavye nihenda, umumwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, tugira amahoro, dusangwa amahoro, ubumwe, ibikorwa no kwikukira kw'igihugu cacu c'u Burundi. Imbere yo kuduga kw'ijambo, nagomba mu nkundire nifatikanye n'uwadusize mu maboko y'Imana, nshimira Imana mushobora vyose ku kuntu yatugiriye neza, ikaba yaturinze gushika uno munsi, ikadushikana muri kino kibanza turi bazima, nihabwe icubahiro. Kuri izo mvo zose nagomba mumfashe mu kukenguruka, tuyikomera amashi menshi cyane gose. Nagomba kandi nshimire nyine icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi n'umutambukanyi wiwe, mbere n'abamukomokako bose, nongera ndamukengurukira kwiteka yaduteye, akongera kwishikira hano guteramana natwe ngo dutere ryarenga hano mu gisagara ca Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi. Mumfashe mu kumukengurukira, tumukomera amashi menshi cyane, tumuvugiriza impundu, ingoma n'inzamba. Inzamba ntazo numvise, tuvugiriza inzamba yemwe. Murakoze, murakoze nyine icubahiro. Aya mashi, izi ngoma, impundu n'inzamba ni gwanyu, zivuye mu babakunda cyane gose. Ku izina rero ry'abanyagisagara ca Bujumbura no ku izina ryanje nyene, turabahaye ikaze n'umutima wacu wose, kandi tunabifuriza kuza kuroranirwa umwanya wose muza kumara natwe hano mu gisagara ca Bujumbura kuno mugoroba. Nyene icubahiro, igisagara mwagendeye, mwateramiyemwo kiratekanye cyane gose. Abenegihugu mu butandukane bwabo baratekanye kandi bari ku kivi muri ya ntumbero yo kwiteza imbere. Turamaze iminsi tugendera igisagara ca Bujumbura, abenegihugu mu ntumbero yo kuganira nabo ku bijanye n'ingeso mbi zibonekeza mu gwaruka, haba mu kibano canke mu mashure, zo kunywa ibiyayuramutwe. Abajejwe intwaro, igipolisi c'u Burundi, twarafunditse ibitari bike kugira turandurane n'imizi ako karanda, na cyane cyane ko dukeneye ugwaruka rw'akarorero rwo Burundi bw'ubu na Burundi bw'ejo. Nyene icubahiro, batumire bahire, aho bukera imyaka 60 irarangiye Burundi n'Abarundi turonse intahe yo kwikukira. Kuba twahuriye muri kino kibanza giteye igomwe ngo twigine iyi sabukuru tubicishije mu mico n'akaranga by'iwacu, birerekana ko twikukiye koko, kuko abanka ko imico n'akaranga ni karahara mu ruganda ntibacura mu iterambere ry'igihugu cacu. Nyene icubahiro, n'ubwa mbere igiteramo nk'iki gitunganywa mu ntumbero yo kwigina intahe yo kwikukira twaronse, tukaba twifuza ko uyu munezero woza uraba buri uko umwaka utashe, buca twigina intahe yo kwikukira. Imbere yo kurangiza rino jambo ry'ikaze, nagomba asubire gukengurukira nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi n'umuryango wiwe kwiteka bateye igisagara ca Bujumbura mu kuza kwifatikanya natwe muri kino giteramo cyo kwigina intahe yo kwikukira twaronse haraciye imyaka 60. Mu kurangiza rino jambo, nagomba nsubire nyine icubahiro ndabifurize kuza kuroranirwa umwanya wose muza kumarana natwe, nongera nsaba abasangwa n'abashitsi muri hano kuza gutega yompi impanuro kivyeyi tuza guhabwa na Sebarundi. Turabifurije umunsi mukuru mwiza wo kwikukira. Niharambe Uburundi n'Abarundi, niharambe ukwikukira nyako. Imana ibahezagire. Murakoze. Amashyi menshi cyane ku mukuru w'igisagara cya Bujumbura. Hanyuma twababwiye yuko ibirori bibandanya. Murabona hariya hirya urusenga ruri ku kindi kintu, ngira ngo barazine babi hariya mu Cibitoki baca batubwira ivyo ari vyo. Na Kanyarusizi, umugwi rero bita Urutare, Akanyarusizi kariya mu Cibitoki. Tubahe ikaze. Inyuma yaho abatimbo bo muri Akayazwe baca bashika hano badushikirize ibirori bidasanzwe. Hanyuma kandi tuca twikazanura kugira ngo twakire ijambo rya nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu. Hanyuma rero reka twakire babahinga ndangakaranga bahariya mu Cibitoki. Urabona ko bamaze no kurerura umwana, reka rero tubakire. Twibuka aho Uburundi bwacu bwaronka intahe yo kwikukira, twese. Abarundi dutore igihugu cyacu ugituri amaboko, umutima n'ubuzima bwacu. Uburundi. Uburundi bwacu bugire iteka. Rimwe, kabiri, gatatu, twese. Barundi twese turondera icyoteza imbere Uburundi bwacu tubusanasanisha ibikorwa nta munyamahanga n'akarengo n'uburihabwa ibigiye inama kanatsinda bigira Imana. Barundi twese turondera icyoteza imbere Uburundi bwacu tubusanasanisha ibikorwa nta munyamahanga bishobora kutubakira n'akarengo. Barundi muze tubwubake, nimuze turondere icyo buteza imbere, nimuze dufatane muno tubwubake, nimuze mu Burundi bwa Nyaburunga twarazwe n'abasogokuru, nimuze mucyo hirya nacyo buke hino dutambe n'imbere y'ijisho inacyo buke hino dutambe n'imbere y'ijisho cyo hirya nacyo buke hino dutambe n'imbere y'ijisho. Iyo ntambo ni iyihe? Nambiranga intara y'iwacu, intambo dutamba amanga agatamarirwa yemwe ngw'iyo ntambo ni iyihe? Zizi Jakanyarusizi ni ntambo yabashyize hamwe, umwe arasoza ugatunda aterera urusenga, guterera urusenga cyarubise amaki erabayemwe iyo finge nibereye ijisho. Burya abashyize hamwe nta kintu kibananira, iyo bishitse bagahura n'ingorane bose barajya hamwe bagahana ivyumviro. Burundi agaterera mu cyashoboye, Burundi bugatera imbere, amahoro agasasagara, ari amahoro ibigega bibogaboga amahonda.